yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ lawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw, สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to na diˇ meh ve yoˬ le. Laˇ huˍ ve k'o, Laˇ huˍ ve tehˬ tehˬ k'o hk'e a na lu diˇ k'oˆ ve heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na diˇ na diˇ k'oˆ e leh hk'e awˬ leh meuˇ k'o hk'e a chi hk'e hpehꞈ e ve le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve leh peuˬ aˉ ve, a laˬ hk'e awˉ hk'awꞈ gaˬ la yoˬ le. Maˇ g'a k'awꞈ la ve awˬ lawn k'o, COVID hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a leh ngaˬ yehˬ k'a ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ le, yawˇ hk'e Laˇ huˍ ve chi hk'e Eˇliˇshehˇ meh ve mehˍ le. Ciˉ tuˬ maˍ piˇ a leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ yawˇ leh chaw chehˇ a ve leh Laˇ huˍ venˇ paˍ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh hk'e k'o, ngaˬ yaˇ miˇ chi hk'e a Eˇliˇnaˍ meh ve le. Nuˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ a law le, nuˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ le, Eˇliˇnaˍ meh ve yoˬ le. Yaˇ miˇ lonˉ mehˍ le, a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ e ve yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ ma jaˇ le ngaˬ hk'e yoˬ. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh G'uiˬsha bon shaˉ g'a hkanˍ ca chehˇ ve leh yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi, hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ le, ngaˬ nehꞈ ngaˬ aˉ hpaˇ hui cawˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'o hk'e maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ ve law le. Awˬ lawn k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ caˇ ve pa taw leh le hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le. Kuˬ laˇ ve awˬ hoˉ le, ngaˬ hk'e yawˇ awˬ hoˉ teˇ kuˬ ve le, teˇ cawˬ pa hta le, saˍ laꞈ Naˍtaˍ leh, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ le, saˍ laꞈ Maˍnaˍbiˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ le gaˬ la leh, le awˉ lawˉ teˇ shiˉ hpehꞈ ve le yaꞈ nyi chaw hk'e, hk'e k'o hk'e ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ le awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui chaw paˇ awˬ Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ bon g'a ga lawˬ ve le, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve. Hk'e k'o chi beuꞈ chi hk'e hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Ngaˬ yehˬ k'a k'oˆ lo k'o hk'e a, ngaˬ teˇ yehˬ chi hk'e a, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi nyiˇ 16 hk'awꞈ htaˇ chi hk'e a, Australia k'ai ve yoˬ le. A ma pa taw k'ai ve le k'oˆ lo k'o hk'e a, teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ ve, G'uiˬsha geh ประสบการณ์ le hpfuhˇ ve mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ tcuh gaˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ lo k'o hk'e, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ lawꞈ le, Kaˇ laˇ hpawˇ Kaˇ laˇ hpu hkawˇ maˇ shiˍ ve pa taw leh, chi pa taw leh hk'e a, cuˇ yiˍ henˇ ve yoˬ le, Kaˇ laˇ hkawˇ henˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o hk'e a, uiˍ la mvuh la gaˇ ve le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve shu hkawˇ shiˍ la gaˇ ve maˇ k'oˆ le, shu aꞈ shiˍ daꞈ maˇ la gaˇ ve, chi pa taw leh hk'e Australia k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui gaˬ ve chi hk'e a laˬ hk'e hk'awꞈ hk'awꞈ leh, shawˉ ha pa suhˉ teˇ nyi k'o hk'e a, hk'awꞈ hk'awꞈ leh k'awˇ ha pa biˇ ve yoˬ le. Oˇ paˇ chehˇ ve haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'e maˇ sha mehˍ le. Shu hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, oˇ htaˇ k'o hk'e a, hk'awꞈ htoˆ mehˍ le, aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ k'ai ve ceh kaꞈ maˇ shiˍ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, G'uiˬsha kaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ henˇ shiˍ la ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh, chehˇ ve cawˬ ve shu geh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, oˇ hk'e ve kaꞈ henˇ shiˍ la ve. Hk'e k'o hk'e a, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ awˬ to kaꞈ le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ lo k'o, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ lehˬ le g'aˇ ga caˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e suhˉ nyi aꞈ k'o hk'e bon yaꞈ k'ai le, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o Central Baptist Church k'oˆ ve le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ le, Central le, ceuˇ caˬ awˬ meh chaw Central meh ve le. Sydney venˇ hk'aw lo chehˇ leh hk'e te leh hk'e oˇ teˇ hk'aˇ awˬ bon ca loˍ e ve k'oˆ ma, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ nyiˇ a ceh le, shu hkawˇ maˇ shiˍ le, Kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ, shu tu a laˇ k'o hk'e nyi a leh tu huˉ ve le. Shu mui a laˇ mawˬ k'o kaꞈ haˆ k'awꞈ ca mui a ve, teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ laˇ hk'aˬ hk'e te ve le le, 11 naˍ riˍ taˍ ve le, yawˇ bon lawˬ ve chi hk'e 12 naˍ riˍ 15 naˍ riˍ k'o hpehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o kaꞈ haˆ g'uiˇ tawˆ e ve shiˍ daꞈ leh, coˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ paˇ huˉ a ve chi hk'e ngaˬ hui geh laˬ la ve kawˆ jaˇ ve k'oˆ ve, laˬ leh tawˇ yaw laˇ la ve kawˆ jaˇ ve pa taw leh hk'e haˆ g'a g'uiˇ hpaw e ve oˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'e tawˇ yaw laˇ k'o hk'awꞈ maˇ puiˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Taˍ k'ai htaˇ chi hk'e a, hk'e pa taw leh le G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh chi hk'e chehˇ chehˇ leh henˇ shiˍ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e G'uiˬsha chi hk'e yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon le, teˇ shiˉ ve hk'e teˇ nyi le, ceuˇ caˬ ga ve le, ceuˇ caˬ awˬ moˍ ehˉ teˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ jaˇ paˉ lo chi ve bon yehˬ awˬ paˉ lo le, oˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve yoˬ le, ga piˇ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi aꞈ k'o le. Hk'e te leh chehˇ chehˇ leh hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw yaˇ maˇ la ve, Laˇ huˍ yaˇ maˇ la ve, Aˬhkaˍ yaˇ maˇ la ve k'oˆ ve bon yehˬ caꞈ. Chi pa taw leh hk'e yawˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ te te leh 10 g'aˇ, ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ taˍ ve chi hk'e 10 g'aˇ hpehꞈ la ve, 12, 13, 14, 15 g'aˇ taˆ la ve k'o, teˇ nyiˇ hk'awꞈ baˬ laˇ leh le, teˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ leh, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ le bon yehˬ lonˉ ve chi hk'e bon yehˬ ehˉ ve maˇ heˆ mehˍ le. Bon yehˬ lonˉ ve chi hk'e ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ hk'e awˬ paˆ k'o Nan kuˬ ve le. Nan k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o Htaiˇ ve chi hk'e Nan htaˇ na hpehꞈ pa taw leh Nan ceh k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, Nan, nawˬ chi hk'e hk'aˬ hk'e k'ai le le, nawˬ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ peuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ kaꞈ te jaˇ ve pa taw leh, chi pa taw leh hk'e ngaˬ geh Htaiˇ chaw paˉ oˬ ve aꞈ พันธกิจไทย le oˇ ve aꞈ g'a ga laˇ k'oˆ laˇ ve k'o, hk'e te leh yawˇ chi hk'e ceˇ caˬ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ taˆ e leh teˇ shiˉ ve teˇ nyi k'awꞈ g'a ga ve oˇ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw le shiˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, peuˬ aˉ leh a laˬ hk'e 2020 hk'awꞈ gaˬ leh chi hk'e, ngaˬ chi hk'e viˇ shaˉ peu e la yoˬ le. G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve, k'ai ve chi hk'e liꞈ henˇ yaˇ ve viˇ shaˉ te k'ai ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e ngaˬ ติดตาม ve le, ngaˬ g'aꞈ yuˬ ve, te leh ngaˬ yaˇ miˇ chi hk'e yawˇ kaꞈ ngaˬ ve viˇ shaˉ hk'aˇ suh le, caˉ leh hk'e g'a ve. Chi pa taw leh 2020 hk'awꞈ gaˬ leh hk'e, ceˇ caˬ yaˇ kaꞈ maˇ la ve Htaiˇ ceˇ cawˬ kaꞈ le, a laˬ hk'e 15 g'aˇ ve aꞈ 30 g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve k'o, chi pa taw leh yawˇ k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ viˇ shaˉ peu e la yoˬ. Chi pa taw leh bon yehˬ chi ngaˬ viˇ shaˉ sponsor k'oˆ ve oˇ ve chi piˇ laˇ ve k'o, le yawˇ ceh daꞈ leh กรรมการ lonˉ ceh daꞈ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te leh le, oˇ ve กฎหมาย awˬ liˇ aꞈ kanˉ te paˍ le lawyer le นักกฎหมาย aꞈ caˉ leh hk'e te leh hk'e yawˇ caˉ daꞈ leh hk'a peu-eˬ yawˇ ga laˇ ve yoˬ le. กฎหมาย ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, เอกสาร hk'a peu-eˬ le, loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh hk'e te leh hk'e, hpu hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ le bon yehˬ teˇ taˇ laˇ ve le, bon yehˬ taˇ leh hk'e bon yehˬ hk'a peu-eˬ suh suh leh yawˇ te laˇ ve chi hk'e G'uiˬsha bon g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ le. 2020 hk'awꞈ taˍ leh chi beuꞈ hk'a geh le, chi ve ceˇ caˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ le. Te leh a shu a laˬ hk'e hiˉ ha pa htaˇ awˬ lawˉ teˇ suhˉ htaˇ le, ngaˬ awˬ to aꞈ htaꞈ le ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma tehꞈ k'oˆ leh hk'e Htaiˇ pawˆ ve le yawˇ พิธีแต่งตั้ง te a laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e teˇ hkui chi hk'e a laˬ hk'e 60, 65 g'aˇ, 70 g'aˇ cawˬ ve teˇ suhˉ ve le, teˇ suhˉ bon lawˬ la ve aꞈ. Hk'e k'o a laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo โควิด g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e teꞈ la nawˇ la ve k'o, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve le. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha vuiˇ k'ai ve chaw kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. Hk'e k'o, Sydney venˇ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ le. Ca guiˇ la, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ la le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ laˬ kaꞈ le ngaˬ teˇ ca uˉ chehˇ a ve yoˬ le. Yehˬ chehˇ ve kaꞈ bon yehˬ paˆ chehˇ a maˇ vuiˇ le. A laˬ hk'e 5 minute le yaꞈ k'aw juˇ k'ai gaˬ oˬ. Hk'e k'o hk'e a shu ca laˬ puiˉ, awˬ yaˇ awˬ duˬ ca laˬ puiˉ kaꞈ le k'oˆ laˇ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ le. Oˇ paˆ awˬ chehˇ ve cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi le, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ a le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw kanˉ g'a ca daꞈ ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh ga daꞈ ve cawˬ ve le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ leh leh luˬ kuiˬ luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e yawˇ hui nyi a leh kaꞈ g'a ga laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ รุ่นใหม่ teˇ hpaˍ yawˇ leh hk'e cuˇ yiˍ ca gaˇ le, ประสบการณ์ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve cawˬ gaˇ k'oˆ law k'o le, oˇ viˉ Sydney venˇ hk'aw laˬ law k'o le, caˉ daꞈ laˇ sheˍ leh awˬ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve yoˬ le. Ngaˬ yehˬ k'a hk'e k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh hk'e oˇ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ a ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, ca guiˇ la maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca la ve maˇ k'oˆ, kanˉ te la ve maˇ k'oˆ le, caˉ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to le, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Peuˬ laˉ ve โควิด htaꞈ k'oˆ law k'o le, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, Australia mvuhˇ miˬ kaꞈ jaˇ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ chaw paˉ awˬ Htaiˇ paˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaˬ le le, teˇ mvuhˇ miˬ le le g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh leh hk'e ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, co ha hpawˇ ve naˍ beuˬ lonˉ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, co ha hpawˇ ve naˍ beuˬ lonˉ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, โควิด chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ le, hpehꞈ la ve naˍ beuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve yoˬ. โควิด k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ heuˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Co ha hpawˇ kaꞈ heuˆ laˇ ve awˬ ceuˬ le naˍ beuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, Ngaˬ hui awˬ to a shu yawˇ awˬ pon yawˇ ceh teꞈ dawˇ nyi chehˇ leh hpehꞈ chehˇ ve leh oˇ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'oˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ moˍ awˬ pon ciˉ caꞈ maˇ dawˇ nyi gaˇ le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ le. Chi pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ awˬ shiˍ leh mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e, a yiˉ uiˍ jaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma le. Hk'oˆ ve hpehꞈ chehˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh, venˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hoˆ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e, loˍ jaˇ leh hiˉ daꞈ ve aˬ ma heˆ le. Aˉ k'aꞈ yehˬ suhˆ tuˬ ve kaꞈ daꞈ htiˇ chuˇ, oˇ ve teˇ maˬ veh daꞈ ve mehˍ le, Australia mvuhˇmiˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi veh maˇ heˆ awˬ. Htiˇ chuˇ veh daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve nawˬ hui YouTube hk'aw ca nyi nyi le. Aˬ ma te le k'oˆ law k'o, g'a paˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, loˆ hkiˉ cawˬ ve le yawˇ shehˍ hk'aw k'ai k'o le, loˆ hkiˉ yuˬ leh hk'e te leh hk'e a, mawˇ vuiˬ ve, awˬ taˆ awˬ taˆ peuˬ lonˉ taˆ keu ve le, a shu g'uˇ suhˉ gaˬ e k'o, g'uˇ suhˍ htaˇ chi chi hk'e hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh hk'awꞈ nawˉ lehˬ laˬ leh ve chaw k'o, htiˇ chuˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o hk'e a, g'uˇ suhˍ htaˇ ve teˇ moˍ chi hk'e yuˬ k'ai poˬ, awˬ taˆ awˬ taˆ lonˉ lehˬ yuˬ k'ai poˬ. Hk'e pa taw leh veh daꞈ ve, hiˉ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ tawˆ la ve, aˬ ma pa taw leh ngaˬ awˬ pon, ngaˬ yehˬ k'a awˬ pon ceh dawˇ ve, shu awˬ pon maˇ dawˇ le. 10 maˬ cawˬ k'o 10 maˬ hk'a peu-eˬ yawˇ kaˇ hk'aw taˆ keu ve, 20 maˬ cawˬ k'o 20 maˬ hk'a peu-eˬ taˆ keu ve le. A shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ k'o maˇ shiˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˇ a le, chaw htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ k'o. Hk'e k'o hk'e aˉ k'aꞈ yehˬ yehˇ tuˬ ve chaw kaꞈ daꞈ htiˇ chuˇ maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ cawˬ paˉ awˬ leh iˉ kaˆ cawˬ maˇ le. Hk'e k'o bawˆ tsuhˇ tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ paˉ chi hk'e awˬ kaˇ laˇ chi hk'e awˬ bawˆ tsuhˇ tuˬ maˇ keu k'oˆ tcuhˉ caꞈ. Tcuhˉ beuꞈ tcuhˉ beuꞈ leh hk'e awˬ htaiˇ chaw chehˇ leh chaw chi chaw paˉ awˬ ve saˍ leh oˇ paˉ awˬ k'awꞈ keu ve k'o, oˇ hk'e cawˬ ve. Chi pa taw leh chi teˇ hpaˍ kaꞈ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, awˬ moˍ awˬ pon maˇ dawˇ nyi maˇ oˬ ve chi hk'e shu ve nyi ma shu ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Hk'e k'o co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. A shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve ngaˬ leh ponˬ k'o taˍ-oˬ le, ngaˬ yehˬ k'a leh hk'e a, COVID maˇ hpehꞈ leh ngaˬ yehˬ k'a leh chehˇ sha k'o taˍ-oˬ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ a piˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ, chi beuꞈ kaꞈ chi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. ผลกระทบ cawˬ chehˇ sheˍ ve a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve COVID hpehꞈ taˍ hpehꞈ a kaꞈ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ dawˇ nyi law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui dawˇ nyi ve chi hk'e G'uiˬsha ve a loˍ laˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to a naˍ baꞈ te teh ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ cheuˬ gaˇ, ngaˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ g'a cuˇ ve, ngaˬ lehˬ a yiˉ uiˍ ve le. Shu law k'o hk'e a yiˉ maˇ uiˍ, shu hk'e k'a iˉ chehˇ a taˍ le. Chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve hk'e a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hk'e a, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, co ha hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e ผลกระทบ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ dawˇ nyi law k'o, co ha hpawˇ ve awˬ hpfuhˇ ma lonˉ naˬ beuˬ lonˉ hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw le. Maˇ peuˬ sheˍ awˬ lawn k'o, COVID chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve teˇ hkui kaꞈ le, maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ, tcuhˉ hkehˇ la ve ceh le. Awˬ lawn k'o, vaccine g'a ve pa taw le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ le, ngaˬ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi law k'o hk'e a, a shu yawˇ ve yawˇ ceh chehˇ kuiˬ aꞈ ceh chehˇ a leh, awˬ hk'aiˉ maˇ e leh le, ngaˬ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aiˉ maˇ e laˇ ve chi hk'e taˇ loꞈ la mehˍ. Nawˬ chi awˬ hk'e awˬ jaˇ ceh chehˇ a taˍ, oˇ hk'e cawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le. Chi hk'e G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, naˬ beuˬ lonˉ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hpuˇ chehˇ ve a shu yawˇ awˬ pon yawˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e le le, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hk'aw hpiˇ hpiˇ tehˆ tehˆ te leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve oˇ teˇ maˬ kaꞈ i k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw leh shu kaꞈ g'a hpuˇ, ngaˬ kaꞈ g'a hpuˇ. Chi pa taw leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha maˇ ca kaꞈ hpehꞈ awˬ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e pa taw leh maˇ k'oˆ kaꞈ le, bon lawˬ awˬ moˍ lonˉ lawˬ maˇ g'a ve pa taw leh, online ceh chehˇ a taˍ, online ceh nyi a le cawˬ internet hk'aw ceh bon lawˬ a k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ hkui k'o bon yehˬ hpawˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve chi hk'e awˬ yiˆ caˉ chehˇ sheˍ ve k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh bon maˇ lawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh gaˇ ve, awˬ moˍ awˬ pon hk'a geh awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ chi maˇ te gaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ maˇ g'a taˆ gaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve chi hk'e chehˇ sha jaˇ ne. Teˇ naꞈ co tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ kaˍ awˬ nyi ca te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi pa taw leh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ tzuhꞈ kuiˬ zuhꞈ a kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ k'o, mehˆ lawehˇ mehˆ lawehˇ te nyi a ve le, co TV a le. maˇ k'oˆ kaꞈ โทรศัพท์ hk'aˇ suh nyi-a ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ tcuh laˇ ve chi hk'e, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'a iˉ chehˇ leh hk'e shawꞈ maˇ caˉ caꞈ daꞈ te chehˇ-a taꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a awˬ viˉ awˬ nyi le, ha lehˬ ha k'a te chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. A shu yawˇ awˬ pon yawˇ chehˇ tehꞈ, nawˬ k'a iˉ chehˇ-a taꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ bon lawˬ-a k'oˆ ve chi hk'e G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ-oˬ. Lehˬ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ kaꞈ le, bon yehˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw teꞈ la uiˍ la ve kaꞈ, chi hk'e yoˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui leh oˇ ve ceh online ceh nyi chehˇ law k'o le, teˇ hkui oˇ paˉ hpawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'e online ceh caˉ daꞈ leh hk'e hk'e te lawˬ chehˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ uiˍ la mvuh la g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yawˇ awˬ to yawˇ ceh teˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la ve chi hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a shuˍ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve, g'aˇ hteꞈ te jawˬ htaiˇ awˬ กำลังกาย te leh chaˇ sha cawˬ sha tuˬ exercise te ve hk'a shuˍ, oˇ hk'e le te htaiˇ leh hk'e ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'a iˉ chehˇ leh co ha hpawˇ kaꞈ le, a yeˇ maˇ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ taˍ k'oˆ chi hk'e co ha hpawˇ chi uiˍ la maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˉ daꞈ ve chi hk'e G'uiˬsha caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e htaiˇ leh ngaˬ hui chi hk'e awˬ chawˇ muiˬ daꞈ htaiˇ leh uiˍ la mvuh la g'a ve. Chi pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ hui chi hk'e ceh te baˬ tuˬ laˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e ceh te chehˇ-a tuˬ laˇ le. A shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi, co ha hpawˇ chi hk'e ceh kaꞈ taˍ-oˬ. Chi hk'e ceh chehˇ leh hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ laˇ. Chi ve hk'aw na nyi hkawˇ le. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ ve naˍ beuˬ lonˉ chi htaꞈ le, ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ-e gaˬ tuˬ awˬ pon le, teˇ geh dawˇ nyi-a le. Yaꞈ shu htaˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ le awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ g'euˆ paˇ chehˇ-a ve oˇ hk'e ceh maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha chi awˬ g'euˆ haꞈ ve oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve chi ve aꞈ, teˇ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ-a le. A ma te leh a yeˇ uiˍ ve le. Le ngaˬ hui co ha hpawˇ leh naˍ beuˬ lonˉ chi htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ g'euˆ hpehꞈ ve chi ve aꞈ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ yuˬ cawˇ leh, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve lehˬ, awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ nawˬ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e awˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ-a sheˍ law. Ngaˬ chi hk'e awˬ venˇbaˆ cawˬ sheˍ law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi htaꞈ nawˬ peˬ pa laˇ k'oˆ ve hkanˍ yuˬ ve oˇ teˇ maˬ chi hk'e loˍ ve haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ยอมรับ ve, accept, hkanˍ yuˬ ve oˇ teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Ngaˬ leh maˇ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ leh maˇ haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ law k'o, ngaˬ hui chi hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ tzuhˇ tuˬ ve haˍ jaˇ. K'awꞈ tzuhˇ k'ai tuˬ ve, k'awꞈ juˇ k'ai tuˬ ve haˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui co hpawˇ uiˍ la gaˇ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve. Ngaˬ teˇ a pa le le leh shu hk'a hpaˇ tehˆ ve hk'a shuˍ, nyiˇ shehˆ a pa k'o teˇ pawˆ tehˆ chehˇ-a heˉ teˇ hpaˍ law k'o le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ g'a chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ne naˍ le. Ngaˬ leh maˇ chehˇ sha chi teˇ hk'aˇ awˬ chi hk'e hpehꞈ ve law k'o k'oˆ law k'o, g'a hkanˍ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ laˇ. Yoˬ mehˍ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le. Nawˬ leh maˇ hkanˍ yuˬ leh, nawˬ leh maˇ haꞈ shaˉ law k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ naˍ beuˬ oˇ ve chi hk'e nawˬ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la ve. Cancer leh มะเร็ง k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. ตัวเชื้อ oˇ ve chi nawˬ haˉ awˬ hk'aw leh a naˍ a naˍ oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ ma chi hk'e hk'a yehˇ hk'a yehˇ nawˬ hui aꞈ chiꞈ caˇ k'ai ve le. Awˬ suhˍ aꞈ hk'aw loꞈ la leh, hk'e k'o g'aˇ hteꞈ luˬ-e ve awˬ hk'aw, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ maˇ cawˇ law mehˍ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chi ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Kuˉ-ehˍ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ cheuˬ jaˇ sheˍ ve mehˍ leh, ngaˬ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve mehˍ, ngaˬ te ve ngaˬ dawˇ cheˆ ve chi cawˇ jaˇ ve mehˍ k'oˆ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ te ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˇ law mehˍ, ngaˬ dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ awˬ pon ngaˬ dawˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ ngaˬ maˇ haꞈ, nawˬ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve aꞈ ngaˬ maˇ te gaˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e a shu yawˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ jiˆ baˬ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'o nawˬ chehˇ taꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chi hk'e G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te cawˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve naˆ hoꞈ ve chi ve htaꞈ le, awˬ g'euˆ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'euˆ ba laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ g'a ยอมรับ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ ยอมรับ law k'o, ngaˬ hui leh maˇ hkanˍ yuˬ law k'o, ngaˬ hui hk'e ceh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw ceh k'awꞈ chehˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le, chi teˇ maˬ le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, nawˬ leh haꞈ shaˉ laˇ gaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ tcuh gaˇ law k'o, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Lehˬ, maˇ hkanˍ yuˬ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ ve teˇ g'aˇ chi hk'e, ngaˬ lehˬ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ lehˬ, mawˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ piꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ caˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ caˇ ve yoˬ lehˬ, leh caˇ kaꞈ caˇ ve, dawˬ kaꞈ dawˬ ve lehˬ, naˆ tsuhˇ oˇ ve aꞈ lehˬ, oˇ hk'e htaˇ leh haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, hpehꞈ la ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, teˇ kaꞈ faˉ leh, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha k'oˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ yawˇ mawˬ ve k'o, ngaˬ hui maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 130 hk'aw hk'aw hk'e le, ngaˬ hui maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shaˍ ve k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ, chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha tcuhˉ kaꞈ faˉ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve chi hk'e G'uiˬsha mvuhˇ shawˉ lo lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui hpeuꞈ mawˬ piˇ, hpeuꞈ maˍ piˇ lehˬ, chi teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ piˇ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maˍ k'o, g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ lehˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo hk'e, ngaˬ lehˬ ceˇ, ngaˬ awˬ to lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve k'oˆ law k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ hiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e hiˍ paˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh venˇbaˆ htaꞈ taˇ faˇ taˍ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hk'aˇ te ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ faˇ taˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui naˍ beuˬ lonˉ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon leh co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh lehˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ. Venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, g'a lawˬ hpehˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ leh, laˇ hoꞈ ve chi dawˇ cawˇ jaˇ lehˬ, hpeuꞈ maˍ ve, confess k'oˆ hk'e ไม่ใช่แค่สารภาพ lehˬ, hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ a ve laˇ hoꞈ ve chi hk'e, hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le oˇ ve chi hk'e hpeuꞈ tawˆ la ve le. Hpeuꞈ tawˆ la leh hk'e a, G'uiˬsha maˍ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi ve mehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ chi chi hk'e mehˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e G'uiˬsha maˍ piˇ. Nawˬ leh maˍ piˇ ve law k'o, yawˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e G'uiˬsha geh yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, chi ve mehˬ le. Leh G'uiˬsha-oˬ, caˉ leh ngaˬ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui naˍ beuꞈ a naˍ lonˉ g'aˇ tuˬ ve chi hk'aw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve le. Hk'e ceh hkanˍ yuˬ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, haꞈ yuˬ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo. Leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve chi hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'oˆ law k'o, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ ve G'uiˬsha geh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ maˇ heˆ le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Chi ve hk'a G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ geh paw la ve, yawˇ geh tawˆ la ve chi hk'e, awˬ g'euˆ awˬ hk'aˇ suh toˇ cawˇ ve, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo g'a toˇ ve k'oˆ leh hk'e chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ ve aꞈ naˍ baꞈ teˇ te leh, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve yawˇ naˍ baꞈ teˇ te leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, chi ve hk'a G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve hk'a ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve ceh cuˇ leh ve chi hk'e, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve hk'a, chaw teˇ hk'aˇ k'o awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve k'oˆ law le. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw k'o awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, fellowship lehˬ, สามัคคีธรรม htaˇ ve k'o, chi ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ law k'oˆ le k'oˆ law k'o, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve Hk'a geh chaw chi tawˇ maˇ yaw daꞈ k'o hk'e, nawˬ k'o nawˬ chehˇ ngaˬ k'o ngaˬ chehˇ te laˇ k'o chaw chi hk'e maˇ shiˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ ve chaw hk'e maˇ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw hk'e hk'a geh chehˇ a leh, awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ leh tawˇ yaw daꞈ a nyi le. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ kaꞈ le, nawˬ co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Aˬ ma dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ le. G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o le, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, co ha hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. G'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ la tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ daꞈ leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve chi hk'e, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve ความสัมพันธ์ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve k'oˆ law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh venˇbaˆ hpeh daꞈ leh na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ leh awˬ chawˇ k'awꞈ muiˬ daꞈ k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'aˬ hk'a shuˍ yoˬ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hk'e, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ laˇ, yawˇ awˬ hk'aw awˬ chawˇ muiˬ laˇ. Nawˬ k'o nawˬ taˇ chehˇ a taˍ. Yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ teˇ haˉ le le teˇ yanˇ le le le, awˬ yanˇ yehˇ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ g'aw lehˬ, tawˇ yaw daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o hk'e, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e hk'a caweh mvuh a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi k'o, G'uiˬsha nawˬ tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ awˬ chawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve hk'e teˇ hk'ehꞈ yaw a nyi le. Nawˬ awˬ chawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve hk'e teˇ hk'ehꞈ yaw a nyi. Oˇ hk'e te yaw k'o, nawˬ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve chi k'o, g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ la ve G'uiˬsha yawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ, awˬ chawˇ g'aˇ hteꞈ muiˬ k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ la ve, shiˍ maˇ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ shiˍ maˇ la ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, chi pa taw leh hk'e a, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo lehˬ, a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e a, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui siˉ niˉ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le. G'uiˬsha hpawˇ uiˍ la paˍ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ g'aˇ siˉ niˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e a, paˍ k'ai ve, beˬ ve lawˇ ve aꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te le k'oˆ law k'o, siˉ niˉ chi hk'e a, เศรษฐกิจ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, taˇ kaꞈ nehˬ hk'aˉ te ve le, daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e a, a shuˍ kaꞈ laˬ gaˇ ve. Hk'e k'o, oˇ hk'e ve hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e chaw maˇ jaˇ ve, เศรษฐกิจ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e a, yaˇ nehˬ laˬ ve teˇ hpaˍ le, oˇ paˉ awˬ laˬ k'o hpu ca g'a maˇ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ teˇ ha pa te ve chi hk'e a laˬ hk'e, 25,000 shaw loˬ le. Oˇ paˉ teˇ sehˉ te ve, teˇ sehˉ ve chi hk'e i jaˇ-oˬ ve mehˍ le, 25,000 chi hk'e a. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o, hpu g'aˇ hteꞈ g'a maˇ law k'o kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ heh ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hpu yuˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve le. Hk'e k'o, oˇ paˉ awˬ ve beer teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, oˇ ve chi hk'e a, ngaˬ hui เหล้าองุ่น le, naꞈ pehˇ meuˇ g'uiˬ le, a pehˇ meuˇ g'uiˬ chi hk'e a, iˉ kaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ paw ve k'oˆ maˬ le. Hk'e k'o, a pehˇ meuˇ g'uiˬ te kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve pa taw, viˇ jaˇ k'o a pehˇ meuˇ te lonˉ k'ai ve mehˍ le, a pehˇ meuˇ hkoˍ lonˉ teˇ le. Chi pa taw law hk'e a, oˇ ve caˇ ve awˬ chawˇ aꞈ caˍ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ hpawˇ le le chi hk'e a, awˬ jaˇ awˬ lawn k'o hk'e a, yawˇ oˇ ve maꞈ tehˬ te kuiˬ cawˬ ve k'oˆ maˬ, การพนัน le. Maꞈ tehˬ te kuiˬ cawˬ ve hk'aˬ teˇ yaꞈ teˇ kaˉ kaꞈ nawˬ cawˬ ve oˇ 24 naˍ riˍ hpaw a ve. Yaˇ nehˬ law k'o ha lehˬ jaˇ le. Oˇ, สนุก juˆ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve hk'aw le. ตบตู้ ve, ตบตู้ ve k'oˆ ve le ngaˬ htaiˇ chaw k'o paˇ a le. Hk'e k'o hk'e chi hk'e ve te peuˬ ve, teˇ ha pa ve hk'e a laˬ hk'e teˇ shehˉ nyi shehˉ g'a kaꞈ chi ve aꞈ peuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma beˬ ve lawˇ ve law a sheˍ le k'oˆ law k'o, venˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e a, ngaˬ hui ve แพทย์ le, สภาวะแพทย์ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, แพทย์วิถี chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o hk'e a, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ lawn chi ve hk'e a, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, กฎหมาย kaꞈ cawˬ ve le, laˆ lawˬ ve. Yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve กฎหมาย รับรอง ve cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e a, chi ve awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ le. A shu haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, oˇ hk'e ve kaꞈ leh a shu yawˇ ve taˇ peˬ awˬ hk'aˇ suh te chehˇ ve kaꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o hk'e a, daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e biˬ ve lawˇ ve aˬ ma cawˬ sheˍ le le, oˇ paˇ hpawˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'e a, hpu shi aꞈ g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ law k'o kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ pon daꞈ tuˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'a miˉ chaw leh ยี่ห้อ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ yehˇ ve แบรนด์เนม teˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ le, yawˇ vuiˬ g'a hk'ehꞈ vuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ oˇ ve chi hk'e baˬ leh le, a ciˉ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ leh hk'e oˇ hk'e ve ceh dawˇ law leh vuiˬ ve teˇ ponˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon yawˇ hui kaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ la yoˬ le, maˇ hpehꞈ la yoˬ, maˇ ponˬ la yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ nyi awˬ naˉ cawˬ law k'o bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ ve mehˬ le, oˇ paˇ kaꞈ le maˇ hehnˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o kaꞈ le, awˬ pa awˬ e ca guiˇ la gaˇ k'o, ngaˬ pa-oˬ ngaˬ e-oˬ hpu baꞈ hpu-a le, ca puˬ liꞈ ma vuiˬ tuˬ ve, oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ-a le. Chi hk'e a, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ le, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ ve mehˬ le. Venˇ lonˉ hk'aˬ uiˍ law k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo hpehꞈ sha law k'o, oˇ teˇ hk'aˇ lo chi hk'e beˬ ve lawˇ ve g'aˇ hteꞈ hehnˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peh jaˇ le. Ngaˬ hui hiˉ shiˍ ve liꞈ henˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw teꞈ la uiˍ la ve G'uiˬsha cuˇ leh le, g'aˇ va leh co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, chi hk'e ve kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, bon hpawˇ k'oˆ law kaꞈ bon yehˬ kaꞈ peh jaˇ ve le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo le, hk'aˬ teˇ moˍ le nawˬ bon lawˬ-e gaˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo le uiˍ la mvuh la gaˇ tcuh gaˇ ve hk'aˬ teˇ hpawˇ le le, oˇ hk'e ve การพัฒนา le uiˍ la mvuh la tuˬ ve kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ le. Leuˆ ve aꞈ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ nyi awˬ naˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ le chehˇ a law k'o kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ, bon lawˬ piˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e dawˇ haˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e a paiˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ tuˬ ve, oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh hk'e a, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ le. Awˬ leh meuˇ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo naˬ beuˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le a shu yawˇ awˬ pon yawˇ ceh dawˇ chehˇ ve, maˇ k'oˆ kaꞈ leh hk'e a, co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ i k'ai yawˇ k'ai maˇ uiˍ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw teˇ G'uiˬsha g'a haꞈ ve nyi, ngaˬ awˬ to haꞈ ve hk'e awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ haꞈ k'oˆ ve, chi nyiˇ maˬ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha g'a haꞈ ve, G'uiˬsha leh haꞈ a laˇ k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw G'uiˬsha leh naˍ baꞈ teˇ teh laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laˬ ve chi hk'e a, teˇ ceuˬ le chi hk'e biˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve oˇ ve chi hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peuˬ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw biˇ la lawꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ aꞈ oˇ ve aꞈ nuˬ haˉ leh awˬ leh meuˇ ca teh law k'o, ngaˬ hui chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve aꞈ ngaˬ hui maˇ nyi a yiˇ maˇ te leh yaꞈ e chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ, htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ, heh hk'aw chehˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ le, g'aˇ ga chehˇ chehˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ba mvuhˇ miˬ chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha leh naˍ baꞈ teˇ, nawˬ leh G'uiˬsha haꞈ leh naˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh piˇ law k'o, teˇ ceuˬ le le chi hk'e biˇ la ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ส่วนตัว k'oˆ ve le, private maˇ k'oˆ, oˇ a shu yawˇ awˬ pon yawˇ le, uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve awˬ ceuˬ le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, yehˬ k'a awˬ hk'aw le, leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le chi hk'e a, G'uiˬsha hk'aw leh naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha chehˇ tcuh law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le, nawˬ awˬ to aꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ yehˬ k'a maˇ k'oˆ, nawˬ kanˉ te kuiˬ aꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, nawˬ mawˬ daꞈ ve chaw aꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi hk'e daꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ maˇ teh leh awˬ kaˍ awˬ nyu ve naˍ baꞈ teˇ teh law k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu oˇ ve chi hk'e naˍ baꞈ teˇ teh ve law k'o, oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ te loˍ ve, a shaꞈ ส่วนตัว, yehˬ k'a le, leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ chi hk'e a luˬ k'ai ve, aˬ ma te le k'oˆ law k'o, ผลประโยชน์ naˍ baꞈ teˇ teh ve aꞈ pa taw leh le, ngaˬ g'a tuˬ ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ naˍ baꞈ teˇ teh ve. G'uiˬsha ve a loˍ a naˍ baꞈ te maˇ tehˬ. G'uiˬsha hk'aw nyiˇ nyiˇ nehˬ nehˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ oˇ ve a ceh naˍ baꞈ te tehˬ law k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e pa haˉ cawˬ ve awˬ leh meuˇ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha leh naˍ baꞈ te tehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hpaw baˬ leh hpeuꞈ maˍ leh leh, yaꞈ shu ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, hpeuꞈ maˍ piˇ leh yawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la law k'o, yawˇ geh g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ law k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e awˬ bon g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ bon k'oˆ ve a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ha lehˬ nyi ma hk'aw leh gawˬ lehˬ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ te leh haꞈ ve awˬ hk'aw taˇ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te ve, hk'e k'o G'uiˬsha leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ ca k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chi hk'e ngaˬ hui hk'aw g'aˇ hteꞈ luꞈ la ve k'o teˇ hpaˍ le. Chi ve chi hk'e ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, G'uiˬsha chi g'aˇ hteꞈ yawˇ ve awˬ bon shehˉ g'a hkanˍ caˇ leh, yawˇ ve awˬ bon chi shu aꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve chi hk'e awˬ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. Shu aꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ceh g'awˆ teh a tuˬ maˇ heˆ le. G'aˇ hteꞈ piˇ tawˆ e law k'o, G'uiˬsha chi g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi g'aˇ hteꞈ luꞈ la ve ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw le. Nawˬ leh haꞈ shaˉ law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o mehˉ k'ai ve le. Chi ve awˬ hk'e mehˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ piˇ tawˆ e law k'o le, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ shiˍ nawˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ luꞈ la ve k'o teˇ hpaˍ le. Chi ve ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ a ve comfort zone k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ g'a tawˆ e ve teˇ hpaˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o comfort zone k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hk'aˇ mehˍ le, ngaˬ chi hk'e te chehˇ a leh ngaˬ chehˇ sha-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ maˇ tawˆ e gaˇ k'oˆ ve chi ve hk'e, laiˉ ca hpuˇ gaˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve aꞈ k'oˆ ve chi hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ca k'oˆ puiˉ a, ca hpehꞈ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ gaˇ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o le, haꞈ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ shu hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, ngaˬ chehˇ a ve oˇ ve aꞈ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ a ve oˇ ve aꞈ le, oˇ ve aꞈ tawˆ e leh awˬ kaˍ awˬ nyu aꞈ ca chiˇ nyi nyi le. G'uiˬsha nawˬ aꞈ hk'aˬ hk'e te laꞈ shawˍ k'awꞈ piˇ a laˇ leh shu aꞈ ga tuˬ ve a loˍ, G'uiˬsha a loˍ nawˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ a nyi naˍ. Nawˬ haˉ leh chi nawˬ haˉ awˬ caˆ g'awˇ e te a ve chi ve aꞈ le, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve chi aꞈ, nawˬ leh maˇ tawˆ e law k'o, nawˬ maˇ mawˬ mehˍ le, teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tawˆ e law k'o, nawˬ laiˉ ceuˬ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ lawn le, peuˬ laˉ htaˇ ve awˬ yaw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, lockdown ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e a shu kaꞈ kawˆ ve le. Hk'e k'o a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ law k'o hk'e, teˇ shiˉ po teˇ shiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve aꞈ pa taw le, hpu baꞈ maˇ cawˬ, vuiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, awˬ baꞈ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e, shaˍ leuˉ leh a naˍ cawˬ paˍ law k'o le, 14 nyi hk'e g'a chehˇ ve le, g'uˇ suhˉ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ chi awˬ hk'e peuˬ aˉ leh hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ law k'o, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu kaꞈ ca te maˇ haˆ, ca tawˆ e maˇ haˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve ngaˬ kaꞈ nehˉ la ve aꞈ le. Te leh teˇ nyi htaˇ ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ le. Leh ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ haˉ chi chi hk'e ce te chehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ haˉ kanˉ piˇ la ve chi hk'e yawˇ ve yawˬ ehˉ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te leh yawˬ ehˉ chi teˇ moˍ le, uiˍ la mvuh la leh hk'e te leh awˬ shaˍ te shaˍ leh Hkriꞈ hk'aw uiˍ la gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi po teˇ nyi yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ haˉ g'a dawˇ nyi ve mehˍ le. Awˬ lawn htaˇ chi awˬ hk'e bon yehˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o maˬ ngaˬ nyi a chehˇ. Ngaˬ nyiˉ g'aˇ ve hpu haꞈ shaˉ ve le, oˇ ve aꞈ te leh hk'e te leh hk'e beuꞈ tawˆ a leh, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ vuiˬ caˍ ve, awˬ tcuhˉ te leh yuˬ k'oˍ ve le, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ te, yawˇ yehˬ lonˉ mvuhˇ jaˇ pa taw leh le, oˇ awˬ hawˉ ca yuˬ la tcuh ve k'o, โทรศัพท์ te piˇ a leh le, gaˬ mehˍ gaˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ htiˇ awˬ htiˇ lonˉ te a leh le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ, hkaˍ nuˇ teˇ hpaˍ, caˬ hk'a teˇ hpaˍ le, hteˇ a hteˇ a leh oˇ hk'e te ve yoˬ le. A laˬ hk'e nyiˇ shehˉ a pa te ve mehˍ le. Te leh oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ le, g'a ga taˇ laˇ ve yoˬ. G'a ga taˇ laˇ leh ngaˬ hui htaiˇ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ ga laˇ ve k'o maˬ. Hk'e k'o, yehˬ hpuˇ chi hk'e oˇ paˆ chi hk'e teˇ shiˉ le le g'a piˇ ve mehˍ le. teˇ shiˉ pon teˇ shiˉ g'a piˇ ve yehˬ hpuˇ chi awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ hpuˇ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn k'o yehˬ hpuˇ maˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Maˇ piˇ law k'o jeˬ cha ve, jeˬ cha law k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ leh meuˇ k'o yehˬ chi g'a tawˆ e ve, tawˆ e laˇ k'o hk'e chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ceuˇ caˬ k'oˆ piˇ leh ceuˇ caˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga laˇ ve yoˬ le. 2020 hk'awꞈ htaˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve g'a hpuˇ ve le, haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ haˉ leh maˇ tawˆ e law k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu ve G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, G'uiˬsha hk'aw mehˉ k'ai ve chaw laiˉ g'aˇ chi hk'e bon yehˬ maˇ k'awꞈ la taˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw yaˇ yehˬ k'a taˍ leh ngaˬ yehˬ k'a taˍ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le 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 tu la leh hk'e te ga daꞈ ve k'o maˇ uˉ paˇ chi le, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hk'e te ga daꞈ ve nyiˇ shehˆ a pa lockdown kaꞈ le hk'e te chehˇ g'a ve. Maˇ heˆ law k'o, ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve pa taw leh haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ ve, g'aˇ hteꞈ ga daꞈ, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ ve tawˆ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le chiˉ nehˉ ve chi hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw leh, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh 20, 30 g'aˇ ve awˬ lawˉ htaˇ le oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ hkui 60, 70 g'aˇ cawˬ ve le, teˇ shiˉ le le bon lawˬ la chehˇ ve. Te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hpiˇ hpiˇ tehˆ tehˆ teꞈ la nawˇ la leh, iˉ kaˆ hk'aˬ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve le dawˇ hpfuhˆ leh, hk'e te leh hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le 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 G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, teˇ hk'awꞈ le le iˉ kaˆ tuˬ ve nyi ma dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve mawˬ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ lo, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˆ e ve k'o, tawˆ e leh G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ tuˬ le. Oˇ teˇ maˬ nawˬ haˉ k'o suhˉ nyi nyi leh awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw chehˇ a ve maˇ k'oˆ leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo nawˬ g'a chehˇ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ, a shaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha haꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ ve hk'e, nawˬ haˉ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ a veuˬ, teꞈ la nawˇ la veuˬ, hk'e ceh te chehˇ a tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi teˇ yanˇ le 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 G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ le. Chi pa taw leh haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw teꞈ la nawˇ la ve awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ leh, nawˬ leh awˬ g'euˆ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, nawˬ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la leh, venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve pa taw leh nawˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ tsuhˇ baˬ laˇ leh, nawˬ yaˇ tehꞈ keu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˆ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw nawˬ chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh teˇ maˇ dawˇ nyi leh, co ha hpawˇ lo shaˍ te shaˍ leh, i k'ai yawˇ k'ai, nehˬ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, nawˬ awˬ pon kanˉ te leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ tanˇ puiˉ ve, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ puiˉ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ puiˉ la ve nyi ma cawˬ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ peu piˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Pehˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve lehˬ, nawˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ jaˇ ve venˇ paˍ paˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aˇ hteꞈ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.